Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DZGB. Maray na Miyerkules na pagkaaldaw. Fetsa 3 na ngunyan kang Nobyembre taon 2021. Kami po minarespetar naman sa labang miyembro kan pamilya kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang takan kaaldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Aldaw ni Mama Mary tabi ngunyan day makalingaw. Pasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria. Asin na padagos na makimaherak na ipangaji kita sa satuyang mga pangangaipo sa oro aldaw. Taod-taod man na mga alas 5:15. Live po yan ha. Our Mother of Perpetual Help Novena. Digdi po sa DZGB. Tingog kan Banwaan na minarespetar o sen minaimbitar mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 nin pagkaudto. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to sa satuyang barkada. Long time no text long time no hear tabi. Happy birthday sa kay Kapitana Yoleke kan Pawa. Kapitana Yoleke, Manay Yoli. Ano na lamang tabi, happy birthday sa imo ha. God bless and more power. Regards sa familia. Diyan sa Pawa, Kapitana Yoleke. Happy birthday tabi hali sa Kuya Digdi sa DZGB kay Pio Fernandez. Buda sa bilog na tropa. Day na ng komunikasyon si Manay Yoli what happened ha? Happy birthday Manay Yoli. All the best tabi. Syempre, happy birthday kay Pong Dakula Declaro. Pong Dakula Declaro 19th birthday ngunyan. Yan man po ini sa Ligaspi sa San Roque gayo din niya sa San Roque. Pong Dakula Declaro Nobyembre 3. Ali yan kay Madam Lazel diyan po sa Cres Snack Inn. Maray na aga kay Cha Cres diyan sa Cres Snack Inn tabi buda sa gabos na mga yaon diyan na empleyada sa good mga customers. Happy birthday kay Pong Dakula Declaro Sundo na kitang 10:30 katuwang ang news team. Pading Jim, Pading Jomar, Pading Al, si Ands, si Renz, Buda si Luwens, sa Manibela si Henry Deboy Mata, Technical Control, Tandem, the big man himself, our Chief Tech, Ramir Bunjing Tanay in the house. Ang sa iyang navigator, yaon dyan, si Tata Nems Flora. Newsroom, sa padagos sa pagantabay po kan mga pangyari, the man with an eagle eye, pag-abot sa Bareta. As it happens, where it happens, how it happens, News Manager Mardela. Sa production center sa Muya Pong Anghel, si Angel Mustasa. Sa IT, yaon ngunyan si Arven. Sa Muya Pong region-wide, nationwide, worldwide broadcast. Sa Facebook, online, DZGB News Online, full digital broadcast. As in sa YouTube, si Arven. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez. Tingog kan. Yan, sige. Tingog kan Banwaan. Diretso na kita kan mga istorya. Alas 9:15 nin pagkaaga. Nasa linya si Renz. Marhay na aldaw, Renz. Go ahead.
sa mga dugan niya itong mga bareta hanggang sa ngunyan, wala pang magkakanigong aksyon na pinagigibo ang Kaap o Civil Aviation Authority of the Philippines. Anong kan problema kan mga parao marigdi sa barangay Alobo, Daragalbay. Inanapagaraman kan DZGB News matapos na sa entrevista kang DZGB kay Kagawad John Galicia Mirabete. Ang pamayokan or Kagawad dyan sa Alobo, Daragalbay as in Committee on Special Committee on Bicol International Airport na kung saan segunda sa iya nakaman nakaaging mga bulan ang enotan ng report sa Kaap maging man sa DOTR na unambitan ng isyu na kung saan naharangan ang bulusan ng tubig or irigasyon kan mga paraoma sa duwang barangay na magkataning araw kan Alobo asin maging manigdis may barangay Mabinik asin naharangan niya ni kan pinag-dumping ng mga daga sa pagibo kan runway dyan sa Laogan Bicol International Airport hanggang sa ngunyan para pa man giraray aksyon ang nunambitan ng ahensya. Yan sinabi ka nagkaaging mga bulan, may gawa naman na minabot po ng mga materyales, arog kan culvert, na iyo po ng ilalaag dyan sa gilid mismo kan Kudal bilang promisa man sa inda sa barangay council tanganing magiya o magkitawan maninggiya ang tubig kan mga paraomo na dahin na magharang asin magkausapanin baha dyan sa may barangay Alobo asin Mabini. Pero ang problema, igwa ko tang mga materyales sa tinarambak, kaya hanggang sa ngunyan, warang nagtatrabaho sa nonambitan ng lugar. Kaya sa ngunyan, suminurat manggiraray, ang sa ngunyan bayan kan Daragalbay, na naman sa Kaapa, sa pahinga natin Kagawad Bob Magalona, aning matatawanan ng aksyon ang nonambitan ng bagay asin ka nakaaging mga bulan, nagsurat naman si Mayor Victor Perete sa Kaap, asin kung magkatatanda, nag-follow up man ng DZGB News, mismo sa ASEC kan DOTR, na si ASEC Secretary Hope Libiran, asin hanggang sa ngunyan, wala pang kasimbagan kung ano ang magiging solusyon man para sa mga nagkaarapektaran ng mga paraoma dyan sa nanambitan ng lugar hanggang sa ngunyan dahil pan natatanuman ang ng mga daga dahil ang tapuno na naman ng tubig ang ng umahan ngunyan pang pinagdeklara naman yan ikan pag-asa ang pagpuon man kan season o rainy season ngunyan na presenteng taong. Yan tabi sa Pio, ang magdagdag na impormasyon di sa luwas, Trans Luna, DZGB News. Salamat rin sa bungkaras kan istorya dyan sa Daraga. Idiretso ta ang informasyon. Nasa linya man si Luens na Barsena. Luens, go ahead. Naputol. Alas 9:18 ang pagkaaga. We will be right back. Pakalis kan mga pagirumdum. Ako po si Richard Malate, graduate in Bachelor of Arts, major in Broadcasting, Bicol University College of Arts and Letters, taga Barangay Bitano, Legazpi City. Salamat po Congressman Alfredo Pido A. Garbin Jr. sa tabang sa paagikan educational assistant sa araw ko na ugwang ambisyon na makapagtapos kan sa kuyang pag-eskwela na sa ngunyan, saro ng media practitioner asin nagtatabang nasa sa tuyang komunidad asin sa sakuyang pamilya. Salamat! Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob
ang buong labada. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi! Masain ka! Mabakala ko kay Manok sa Nong Smith Shop.
Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa arong. Maray sa Nong's Meat Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong's Meat Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong's Meat Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin talintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Oy, oras Pilipinas, alas 9:26 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Great Taste White. Namnamin. Ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Yaw na si Luens, go ahead. Yes, salamat abi Sir Pio, maray na aga asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. On assignment mang giraray digdi sa Banwaan ka na pakakayalbay. Na kung sain inundigdinin para kanao nin lugaw tara Doc Joey Pitito asin ang sa iyang organisasyon na Yes We Love Philippines Incorporated. Nangani nang ikondusir ining programang Lugaw for Lenny. Kaya na kami digitabi Sir Pio sa may pili ilawod na kung saan iyo inisupantalan pasisiring sa mga islakan na makakayalbay. Dan para panao digdi sa ang grupo na Doc Joey Pitito, digdi sa nasambitan ng lokasyon sa mga nakatambay asin sa mga pasahero na nag-aaralat ka na bangka pasisiring sa indang mga kanya-kanyang isla. Nitabi Sir Pio, tapos sa pagkatao, para Doc Joey Pitito pasisiring naman ngunyan sa Dorotea Resort. At napakatapos ka ini, pasisiring naman sa Syudad ng Legazpi,
Tanganin ng ikod na siraan na siring na bagay, asin na makortisikol sinda kay Mayor Noel Rosal para mangyari ang nasambitan ng aktibidad. Sigun kay Doc Joey Bitito sa initial na pakikipag-ulay ka DZGB News, sa iya yung pinagigibo, tanganin daw na isang panyaman na dapat daw magkaigwanan ng Bicolano na matukaw sa pwesto bilang presidente sa nasyon. O tabi Sarpio si Doc Joey, pakaulay kami kinaraman sa siring na bagay. Doc Joey, maray na agad tabi, nandito sa DZGB na sa ibong nalinis si Pio Fernandez. Kanya na baga kitaligdi sa Pili Ilawod. Ano pa sabi ang mga masunod pinang aktibidad si Pio na sa ibong nalinis? Hello, Direk. Diyos Morena, agatabi sa tuyang mga naginanyog sa tuyang programa sa PBN DZGB. Yaw na tabi kami digdiyo, halis sa kaugutan. And pasiring tabi ka mo kasubagaw sa tuyang kapilya, sa igwang immunization. Onyan, dumiritso kami tabi digdiyo sa San Pedro. Onyan sa Pili Iraya at saka Pili Ilawod. So daraming sobrang presintos na lugaw porline. Halos ubos na. Kaya mabilta kita ngunyan sa Dorotea Resort sa luto girari kita duang dakulaon na kawa ang halo tabi kay niyo subagas at duang mapulot buda itlog bunay buda so manok. Kaya maugmaong kita gulpiyo ng mga tao ngunyan na talagang gustong-gusto ang satuyang Pilipino na pagtao kay lugaw sa satuyang mga tugang ikitabi sa Baraka Elbay para sa pagsuporta kan sa tuyang sadiring kandidato na si BP Lini Robredo. Roger tabi, Doc Joey, why BP Lini tabi? Sagrari, why BP Lini? Si BP Lini tabi ang satuyang pigsuportahan dahil sa iyang kwalifikasyon at nahiling niya to sa iyang mga ginibuan lalong-lalong ngunyan na pandemya maski sa dito nan sa iyang budget pero ang nagibuan niya dakulaon at kami naniniwala sa iyang mga pigigibo na siya ay makadiyos, makatao at makabayan at siya ang pinaka marhay ang sayang credential na dapat bigyan ng suporta ng sambayanan na maging next president ng Republika ng Pilipinas. Roger, salamat tabi Doc. So yan tabi Sir Pio si Doc Joey Bitito. Digdi sa tuyang kinamumugtakan na on assignment ka na DZGB News. Mga dagdag na bareta, ako po si Luwan, si Bursi Barsen. Salamat, Luwens. Dagdag na istorya. Diretso kita, digdiman sa siyudad kan Legazpi, nasa linya si Ans Galero. Ans, marahay naga, go ahead. Aga sa Pio, marina aga sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong bareta, mantinidong sarado pa sa ngunya na aldaw, ang mga sementeryo digdi sa Albay District. Inian na konfirmar kan DZGBU sa pagbisita sa Albay Public Cemetery, partikular na dyan sa Barangay Sagpon, kan syudad kung sa insusog sa nakauro niya itong mga personahes kan Legazpi City Police Station sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita at pamayo ka ini. Nag-abiso sinda na naipa pwedeng magbisita sa Laugan Cemetery yung ini dahil sa nagsusunod pa sinda sa Diocesan Circular na ipinalawas ni Bishop Bong Bailon kung sa poon kan nakalihis na huring aldaw kan Oktubre sa god ngunya na aldaw epektibong sarado pa ini. Lagod sususa inda may mga nagbabalo man kutang magbisita lagad na italaga ninda pigtutugutan na maglaog. An abiso man kan Legazpi PNP sa publiko lalo na ini mga may bibisitahon di na mahal na dati nang namaaram na mahal sa buhay ang tigtutugutan sa nanindigdi as hindi pwedeng madili iyo sa naso mga may bagong ilulubong alagad kung mabisita dahil man giraray pwede. Mientras tanto sinabi man kan kapulisan sa ngunyan na matrangkilo ang pagsilibrar o pag-obserbar kanundas 2021 mantang waraman na notaran na untoward incidents sa nakalihis na mga aldaw. Sabi Sir Pio, ang informasyon man digdi sa Albay District with Boy, Ans Galero, DZGB. Salamat sa istorya sa luwas. Check daw kitang dance. Igwa lamang kitang nag-aantabay man sa Legazpi. Maray na agad yan sa Albay Computer Electronic Supplies and Repairs sa Centro Kaming. And syempre dyan tabi sa mga taga Barangay Orosite. Maray na agad kay Buddy dyan sa Orosite tabi. Kumusta ka mo dyan? Hey!
May nag-upod muna sa telepono. Hello, marhay na aga tabi. Hello, Sir Pio. Good morning. Good morning po. Ano kami sa San Roque, Bersilia Family tabi. Nagdalawag kami ni Agum. Mabuhay ka mo dyan sa San Roque ha. Mabuhay ka mo dyan. Kumusta ang sitwasyon sa San Roque tabi? Una marayman, nagpipiritos lamang kay Bulinaw na ano. Mistisong Bulinaw. Masira mo. Mestisong Palinda. Day mo sa napakatutungon ta. Pag natutong ang pagkapritos ka, bako na yan na mistiso. Sige tabi sir, medyo putol-putol ang signal maraot ang signal. Hello sir, good morning. Sige, salamat tabi sa pag-antabay. Ano dyan sa mga taga San Roque, napuputol-putol ang signal maluya. Sige, ikatakan na tabi ano dyan sa San Roque. Good morning man dyan sa kay Sir Popoy na Balmes. Ano, Sir Popoy Balmes sa JRB Calibration. Sa Albay kay Kasag, good morning. Tabi, sa kay Kasag, dyan sa mga taga-tula-tula. May naga sa Washington Drive. Morning tabi sa Indo, 7185. Check-in si Madam Merly Caceres. Maray na aga, Madam Merly Caceres. Sige tabi di duro-diretso na kita kan sa tuyang mga pag-orastorya bago kita mag-turnover kay Tatanem subda kay Bonjing nganing biyo naman yan bultuhan ang laban ta naman tabi ha. Nagapara balik-balik baga kita kan tema manungod tabi sa oil price increase. And biga para questioner niya to ang gobyerno kung anon magiginibo. Tabi. Yan. Well, ipinagpaliwanag ta na po yan ka ito 2 weeks ago, tabi na iyan po na pag lalangkaw kang presyo kang produktong petrolyo is an after effect kan sitwasyon po sa supply demand as in pamresyuhan sa international market. Yan. Bako iyan tabi kapabayaan kan gobyerno, bako pigtutuyo kan gobyerno, si Isay man ang nakatukaw sa Malacanang, Duterte man, Robredo man, Aquino man, o kung sisay man, bako ninda yan kagustuhan. But it is a freewheeling effect kan hiro-hiro kan merkado internasyonal. Pag naglalangkaw ang demand kan fossil fuel worldwide. So mga organisasyon kan nasyones na nagpuprodusir nin crudo, gasolina, kerosene and other byproducts kan fossil fuel, igwasinda kan nin free will na magpalangkaw kan presyo. So world market organisasyon po kan mga petroleum exporting countries, mga miyembros kaiyan, kadaklan mga nasyones sa Medyo Oriente kung saan mayaman sinda sa fossil fuel. Yan. Naglangkaw ang demand. Ang sabi kan mga ekonomistas worldwide, pati din sa tuya sa lokal, naglangkaw ang demand kan petroleum product nagbubukas na to a certain level ang ekonomiya kan kinaban dahilan nakakabungkaras na kita pa diit sa laban niya to kontra sa COVID. Paano kita nakakabungkaras? Igwa na po nin bakuna, bilyones nang nababakunahan sa bilog na kinaban including the Philippines, kaya nakakabalik na, so halos padiit-diit na normalcy kan dalagan kan ekonomiya. Paano yan nagbabalik? Nakakalaog na sa trabaho sa mga tao, sa mga faktoriya, nag-ooperate na sa mga faktoriya, ninhalangkaw na porsyentahe. Siyempre, pag nag-operate na sa mga faktoriya, kaipuhan na kaan nin crudo gasolina. So pagtransportar kan mga epektos, so pagkuakan mga raw materials, patransport na sinakan, kaya naglalangkaw na po ang demand
kan oil worldwide. Yan, tabi. Kadua, maski nga ni si Sir Ato Lim, so sa tuyang barkada, kan Petron Top Gas Gasoline Station, buda Petron Gasoline, Petron Gasol, kasubanggi, sabi, grabe na nga papapiyo talaga. Pero pignunotisyan sa nasindaman kan sa inda mga supplier coming from above. Grabe ang demand. Saro pa, pag-araw kayo ning minabot ang taglipot, kada Desembre, talagang minalangkaw iyan duman sa international na merkado. So, ngunya, maski nangyayari baga ini, na paglangkaw kang presyo kan na crude o petroleum duman sa international market, sisay man natamaan kay ning administrasyon sa Pilipinas, oposisyon man o bako, nasa receiving end sa nakita. Pero, we have to understand na ang gobyerno talaga is nakaposas. Kumbaga, daing magiginibo in the immediate because of the oil deregulation law. Yan. Pero, daing mo man mababaso lang, iba talaga they will keep on pounding on it. Taram nila, daing magiginibo ang gobyerno, and it is to their advantage to pound the government. Yan. Bentahin ninda yan to pound the government, to hit the government, making it appear na talagang daing magiginibo na bako man kasalan kan gobyerno. Tabako kasalan kang gobyerno, igwa kita ning oil deregulation law. Itong oil deregulation law, hinali sa poder kan gobyerno so pakikiaram sa pamresyuhan asin sa supply nin petrolyo digdi sa Pilipinas. Not unlike ka ito kan panahon ni Marcos, igwa kita kang pigapon na Oil Price Stabilization Fund, OPSF. Kaitong so gobyerno, igwa pa ning kontrol sa industriya kan petrolyo digdi sa Pilipinas. Kaput pa ninda kaito so Petron. Igwa pa ning kontrol sa gobyerno. Yan. Kada bes na minapalangkaw kaito nin presyo ang international na merkado sa indang produktong petrolyo, gigamit kan gobyerno so OPSF. Ano itong OPSF? Oil Price Stabilization Fund. Kontribusyon ta itong mga Pilipino kada bes na mabakal kaning gasolina, gas, LPG, crudo o iba pang mga byproduct kan fossil fuel, igwang tigpapatong duman na 25 sentimos yata ito 25 cents or piso yata yun or sa lapi. Kontribusyon ta ito. Sige lang. Pigtitipon ito kan gobyerno. Ang katuyahan ka ito kan gobyerno, pag minapalangkaw, so, mga international na merkado kan petrolyo, sa tudig di level ang presyo, kaduman pighuhugot kan gobyerno, so pang stabilize kan presyo. Yan. Kaya kita digdi ka ito, panahon ka ito kan mga Marcos, stabilize so presyo kan petrolyo ka ito. Hinali ito kan magsalida administrasyon na. History will tell. Hinali ito, sagkod mo niyan dain na po, plus the oil deregulation law. Kaya araw ka na nangyari po. Now, uni nagaparahanap kita ning solusyon. Igwa po, nin ipinag-file si Congressman Joey na Salceda tabi. Magdangog ka mo. Igwa ning ipinag-file si Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District of Albay nasa rong lakdang na ini po ang posibleng maging solusyon kan piga para reklamo niya tong halangkaw na presyo kan produktong petrolyo. Ipinag-file ni Congressman Joey taan sabi tangani ba ka ito, ang solamente makakasolusyon ka iyan is a legislative measure. Pwedeng sa mga kongresistas, buda mga senador, magpasar ng lay na halion ang oil deregulation law. Tanganing makabalik so poder kan gobyerno na magsawsaw sa industriya kan petrolyo and ma-stabilize ang presyo to the benefit kan mga end user. Kita po na nasa puro, kitang mga end user. Absence of which, kung dahil nahahali ang oil deregulation law, ang gobyerno dahil talaga pwedeng makiaram dyan. Kaya araw ka ng sitwasyon tangon yan. Whoever the sitting president is, sag kunayaw ng oil deregulation law, permi po yan.
Pirmi kitang makurarat. Anong pigigibukan gobyerno? Anong pigigibukan gobyerno? Araw ka na pirming kurarata. The cycle will be the same again. Yan. Ngunyan, saro sa mga naisipan ni Congressman Joey, at sabi tangan iba ka ito, legislative measure ang kaipuhanan. Dahil ita pa man nadudut-dut sa oil regulation law. Si Congressman Joey nag-file ni proposal na bawasan ang excise tax sa fuel sa laog nin kabangang taon. Yan. Iyan bagang mga produktong petrolyo, igwaning ipigpapatong dyan na manlain-lain na buwis ang gobyerno. Sa paglaog pa sa nakaandigdi, igwananin mabuwis na kukolektahon ang gobyerno. Sa pagikan adwana, sa Bureau of Customs, asin iba pang mga buwis na susog sa National Internal Revenue Code. Saro dyan ining excise tax. Ang sabi ni Congressman Joey, si Congressman Joey baga is an economic technocrat. Saro siya sa mga pinaglalauman kan gobyerno maski sisay na administrasyon. Administrasyon ni Gloria, administrasyon ni Noynoy, administrasyon ni Erap. Saro siya sa mga economic technocrat na pag ini po minataram, asin mina-propose ning lay diyan sa Kongreso, halangkaw ng porsentahe na hindi po naaprubaran and igwa po nin epekto talaga to the benefit kan sa tuyang mga kahimanwa. Kaya uyan tabi aram niya kung saan pwedeng maghugot ang gobyerno nin pundo na makakatipon kita para gamiton sa araw kaning katuyuhan and easy niya ang diskarte o pasistema kung arin ang pwedeng unang isagilid without stifling or without compromising itong sa serbisyo kan gobyerno na magdiretso man giraray. O sabi ni Congressman Joey, kaipuhan nga siguro na, kaipuhan na ipasarta ini na ining excise tax para sa mga fuels, babaan go na sa laog ning anom na bulan. Yan. Sabi digdi sa bareta, pinagsurat ini ni Billy Vegas, Billy Vegas, House Committee on Ways and Means Chairperson and Albay Representative Joey Salceda has filed a measure on Tuesday, ngunyan ini, seeking to reduce excise tax on petroleum products for 6 months. Pabawasan ko na itong buwis, excise tax particularmente sa mga petroleum product, tanganing mabawas-bawasan man presyo kaini pag-abot digdi sa merkado. Kan mga krudo, gasolina, kerosene asin iba pa. Sabi digdi, Salceda said the high price of petroleum products could be a serious dampener to economic recovery and price stabilization. Iyan nga yang langkaw na presyo kan na produktong petrolyo taro sa mga magiging ulang sa recovery niya to pagkatapos kaining pandemya. Tama ba si Congressman Joey? Maski nga ni itong sa amigo ta na taga Petro nagasabi, grabe nga ya talaga ang pag-alintutok ang presyo. Yan. Ngunyan, serious dampener da yan. Sabi ni Congressman Joey, seryosong bagay na pwedeng makaulang sa pag-recover kan sa tuyang ekonomiya. Buda itong sa pag-stabilize kang presyo. Once na minalangkaw ang presyo kang gasolina o krudo, pati sa kape na piginom ni Bunjing, halangkaw na. Dawa daay manin timpladang gasolina. Natabuding asay mong kape may gasolina. Igo nga ya, loko-loko. Subanta ka diyan. Man nga gasolina sa kape ko nagmahal. Iyan po, pag-exemplify sana, na igo po yan yung po na domino effect, ripple effect. Yan. Kaya sabi ni Congressman Joey, pati ang price stabilization, apektado kayan. And sabi digdi, under House Bill 10438, excise tax will be reduced to the level imposed before the implementation of train law. Ito bagang tax reform for acceleration and inclusion na pinasar ini akan 2018 from December 21 to June 1, 2022. Yan.
kuan din ni Congressman Joey, buon December 2021, sagko June 1, 2022, bawasan na una sa excise tax. Bawasan na una. Tanganing ini, makatabang-tabang lamang. Sa presente pa sabi digdi, ang excise tax sa gasolina is 10 pesos per liter. Sa diesel naman, sa crudo, 6 pesos kada litro. And sa gas, 5 pesos halang kawon. So kung bawas-bawasan mo iyan, pasado digdi sa pinagpapasar na lakdang ni Congressman Joey, bawasan mo halimbawa ng tigkabaranga na sana o sobra sa kabanga na excise tax, naturalmente, igwa man na ning epekto sa pamresyohan, pwedeng huruha baba man ang presyo na kan sa tudigdi. Kan mga krudo. Yan. Ngunyan, question, sain kukuha on tabi, kan gobyerno, okay, sabi digdi, under the proposal, excise tax on gasoline would be reduced to 7 pesos per liter. 7 pesos na sana. So, excise tax, hali sa 10 pesos. Di igwa nagbawas na 3 pesos. Tabi, sain kukuhaon, sumahawawara duman tabi, na revenue, pag binawasan tana, so excise tax, na kukuhaon kan gobyerno, sain ito babawion? O sabi digdi, the Department of Finance said the government will lose at least 130 billion revenue if excise tax on petroleum products will be suspended in 2022. Mawawara mga 130 billion daa. Sabi digdi, ni Congressman Joey, ang losses ngaya will be partly offset. Yan. Maiipnuan ito duman sa collections sa value-added tax. Na kung saan, iyan may mga produkto ba kitang pigbabakal na subject to value-added tax. Yan. Paglangkaw kang presyo kaiyan na mga pigbabakal niya itong produkto, iyon ang supig kukonsume no bunjing na kape. So sa sasyay, siyempre malangkaw na bagaaning diit, talangkaw na su presyo kan gasolina, palangkaw man kaan, so value-added tax, duman huhugoton kan gobyerno, so medyo mawawara na buwis kung babawasan so excise tax. Arog lang kay ang tabi ang pasistema. Sabi digdi, the losses will be partly offset by the increases in VAT collections due to rising prices, which would be around 19.01 billion from these three products. Yan. The net decline in fuel tax collection would be around 36.03 billion na explain. Basta iyo po yan tabi, Yan. Kaya arog po kaan ang sistema. Sana po ini. Pero ako I'm sure, ini maididiretso na maipapasar ining House Bill ni Congressman Joey because this is full of wisdom tabi and pag si Congressman Joey ang mina trabaho para mas na ma-stabilize sa tuyang ekonomiya, ipigre-respitar po yan. O kaya ining House Bill number 10438, ay for one, nakulaw ng pagtubod ko na ini po, ma-aprobaran ta, this is very timely. Ini ang posibleng, ay bakong aning posible, ini po ang ma-avert o kaya mapundo akan panagos na uncontrollable na paglangkaw na kan gabos digdi sa satuya because of the ripple effect nan kan paglangkaw kan produktong petrolyo sa international na merkado. And that includes maapektaran ng ekonomiya takaan, ang recovery. Sabi ni Congressman Joey, it would be a dampener. Kaya ang sabi, pag maipasar ini, yan, mauro-stabilize ang kamugtakan niya to digdi sa Pilipinas. Kan ekonomiya, lalong-lalo na, ining skyrocketing prices kan halos gabos na pangangaipo tadigdi sa satuyang nasyon. We will be right back. Pakalis po kan mga pagiromdom. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nanghihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia.
Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with Immune Plus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with Immune Plus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. Immune Plus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon ki masustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress. Asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Class, siyang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas sa alas 10:02. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. 5 lugar sa nasyon ang nasa Alert Level 4 o Moderate sa Good High Risk Classification dahil sa halangkaw na kaso ng COVID-19. Pinag-unambitan ni Dr. Alethea de Guzman, Director kan Department of Health Epidemiology Bureau, ang Catanduanes, Benguet, Ifugao, Negros Oriental asin Santiago City sa Cagayan Valley. Tigun kay Di Guzman, sobra 70% na ang health system capacity sa nasabing mga lugar. Ang Catanduanes asin Benguet, parehong 73% ang bed utilization rate, mantang 80% man ang Negros Oriental asin Santiago City. Ang Ifugao naman nasa 75% ang intensive care unit o ICU utilization rate. Nakapagrehistro man ang nasabing mga lugar, ninday mababa sa anom na kaso na positibo sa variant of concern sa pinaka-ultimong genome sequencing. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Microban GT para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant, Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob
ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako si Edna, taga-Tabing-Tabing. Ang problema ko po, yung wala akong sa kidney. Kunyan, gusto ko mag-detox. Pag detox mo ko, anong nangyayari mo sa ili mo? Nakulong po na mga parang mga buhangin. Pag-inom lang ka ng food supplement na sa wellness. Makusog na po ang pagmatik ko. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga-Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomas Cabelis Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga-Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Porok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga-Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panam, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Diretso ka ni story alas 18, kumparing Al. Marhain Al daw man. Go ahead na.
Yes, marinal daw tabi. Pwede, sa may katulong simana pa kan Nobyembre, may re-release ang para man sa mga senior citizens digdi sa Legazpi na pakonsuelo hali sa ako Bicol. Iyan ang ipipahayag ni Congressman Pio Garbin Jr. sa mga pagtiripon kung saan nagarapot naman sa mga senior citizens kung nuwarin man siya ma-release kan ayuda man na siring ka na-resibidaw kan mga senior citizens sa Roma na grupo politikal na 1,500 pesos. Nagtaon ni asigurasyon si Congressman Garbin na sigurado na yan, kundi ngunyan, may mga nakalinyada pang aktibidades sinda sagkod sa mga ikaduang simana kan Nobyembre, kung kaya posibleng mga ikatulong simana na ma-release ang siring na ayuda man sa mga senior citizens. Sa bagay, mas maray na yan, kumpadring Al, na sabi baga sa 3rd District, anganon ngo na ta, mas minasaram baga, mas minasiram baga pag mas lalong nahihinog. Iyo baga, tapos sabi nga ni Congressman, ano nga so na itao kan kuan, so 1.5 bara na? Kung naubos na ito, uyan na madugtong na. Yan. Sara Congressman Garbin. So, okay, tapos tama baga, Disyembre. Yan. O, di ko lamang kitoro tagama sa mga lolo-lola ta dyan. Yes. Para sa sendang pamasko. Sigurado na yan. Ngunyang ugaring, may mga na-encounter kaya na problema na so inot daw na nag-release. Iyo. May nagkapirang day nagkatarawan. Nabako areglado ang record. Igwa ki ID. Pero sa official record, wala. Igwa man nagading nagkakaper ang mga glitches man yan ta nothing is perfect baga sa pagpadalagan kan ano man na sistema, and dapat iyan na maging lessons learned makurihiran ano. Kaya nga ni ngunyan na mientras na pika proseso pa man ini, pika halat-halat na may release. At the same time pika reglas record para sa may mga problema magabos na magkatarawan pag nag-release. Okay. Basta sigurado, mga 3rd week of November, rimati na iyan. Rimati na. Sabi, pwedeng doble. Uy, maray-ray kung doble. Doble. Sa impakitakaan makuakan 3 mil in kaso. Nako lang bagay naman bagaan. Kulao na bagay na nga iyan. Papakal ki ugbason. Ano yun bulong ni lolo sa kanilola. Yan, Anyway, tabi, yan ang informasyon panig di sa luwas. Alarmario, DZGB. Salamat kumpadreng Al sa mga dagdag na storya. Yan sa luwas. Yan so pangako man o kaya pinaghihinguha man nara Congressman Pio Garbin Jr. kanako Bicol nara Congressman Saldico tabi na mga beneficios kung kaya man sana sige natatadae yung ani bagaan iyuan an pundasyon kan ako Bicol kung ta nakatapult sinda pasisiring sa estado na angon yan na anak ko Bicol bako sa karaw bagabunding alangkaw ng istatura po sa lado politika in terms of performance and itong pagtaon ni serbisyo kan sa manlain-lain na sektores kan sosyudad. It cannot be denied na panayan Kuha na ng strong foundation, nakaugat na po ang ako Bicol. Kadyan sinda nagpuon, and daiiyan pinaglilingawan, pirming pigubalikan po ang pagtaonin pangangaipo sa abot kaya. Kan man lain-lain na sektores kan sosyudad, aging sa panahon kang kalamidad, yaon po sinda. And pisina yaon, nararanihan ta. Kung igwanin mga minadulok dyan, so kaya man sa nang tabangan tulos, di tabangan tulos. So di pahalat-halat iagi sa nagakanigong ahensyas di gobyerno, using siyempre, so diit man na poder, as in authority, influence, kan sa tuyang mga kongresista,
para Congressman Pido, Congressman Zaldico, para mairani, makakuanin tabang sa ahensya di gobyerno. And if not, itong susadiri man na diskarte man, kan ako Bicol, ano. So, igwa man yung nagbuburot pa ngunya naman, iba-iba pang mga party list. That's good enough na igwa man yung araw kang. Pero, terms of sabi na nga ni, performance and ining so sustainability. And itong so talagang pagtaonin na serbisyo, budatabang sa manlain-lain na cross-section kang society, yaumpuan ako Bicol. Ano? By word na yan eh. By word na yan. Sa inyo, tabi lamang makakuan. Madigdingo na sa DZGB. Kung kaya, sige kan DZGB. Kung dahi, duman nga sa ako Bicol. Pero may na duwan na yan eh. Ako Bicol nga yan. Diyan nga yan sa Embarcadero. Yan. Pero, pag nagpasiring po ka mo dyan, expect na, siyempre, ma-assess ngo na. Igwasinda dyan yung mga nag-assess ka na sistema. Ano ang klase kan tabang na pighagad, ano ang pwedeng maitaong tabang, kuda kuno arin yan pwedeng matawan. Tabi ano, yan, naroon ka ng pasistema. Kaipuhan dyan sa pag-assess, kumpleto man ang mga dokumentos tabi inindo. Taday man pwedeng mapadaihan, ano, kung maan ang sistema, pwedeng i-refer sa nagkakaniguahan sa di gobyerno, using siyempre, di influence man kan ako Bicol. No, kaya yan po tabi, yan so mga sa senior citizens. Kung madoble, di well and good. Sa panahon na ini, makareceive kita ng 3,000 bunjing. Aba, sus Mariosep naman oo. Ay, pwedeng magluha-luha naman kita kaiyan. Abi, sa kaugmahan buda pa sa salamat. Kaya ining katapusan kang na November, 3rd week gayud or what? Tapig, igwaman iyan po paano ni pinagsusunod na mga proseso, lalo na sa pag-disburse kang fundo, kung paano ang pasistema kaiyan. Kaya sabi nga ni ibaga, angan-anganon, halat-halaton sa na po mo na. Day man po yan na papabayaan man ka na ako Bicol, ano, nara Congressman Pido Garbin Jr. Ano po? Di sige. An iba pa, alas 10:16 na kaya, pakalis kan mga pagirumdom. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. Be
Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutom, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Nay, ano po nga punan ko ngayon? Regular dapat na pinapacheck up si baby sa health center, lalo na kapag 6 months na siya, para makasiguro si nanay na masustansya ang mga ihahanda niyang pagkain para kay baby habang patuloy ang breastfeeding. Pumunta lang siya sa pinakamalapit na barangay health center. Tuturuan si nanay ng mga barangay nutrition scholars doon kung ano ang mga pagkain angkop sa edad ni baby at madaling ihanda. Ang healthy po ng luto niyo, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco, kag Congressman Alfredo Egar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupad ang akon pangarap kag mabuhay
buligan ang akong ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Pio Fernandez. Ano lamang dito bonding and tatanem? Kaya tatanem ko na sa kuyang maleta. Taray ko na. Ipahis niya to. Merkules ko yan ha, Mama Mary tabi. Merkules, Mama Mary. Day makalingaw. Pasalamat kita sa malay ng Santa Maria. Sa aga po, so mga may queries kay Gobernador Boboy, nakuha kang katanduanes, buda sitwasyon na duman. Yan o, pinagdeklara na kan na DOH, 73% na ang bed capacity ni duman. Occupied na ko. Sus Marios, katanduanes. Makakaulay ta si Gobernador Boboy sa aga ta. Igungon yan kaya paano nin kakahuron man duman na importante, ano buda ka po sa kita sa oras. Sa aga po yan, mga 9 o'clock, nakipag-appointment kita, hopefully, diretso na po sa agaan maaraman tama ng sitwasyon duman sa probinsya nin Catanduanes. MECQ sinda duman MECQ. The highest, ano sa, arin pang MECQ, parang Kamsur ba yun? Diba pa ng MECQ Today na Catanduanes lang yata sa Bicol. Salamat po kasi doon pagantabay. Tulos na masunod. News Manager Mardela sa pangarang kabilog na tropa. Salamat asin namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.